Honau Tuhan, patuduhon dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasembuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dalam mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hubili dalaki togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasembuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasembuli luau
Ale Yesus, ale Tuhan, ay maluwag jalan taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy begang guau tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Yesus ale Tuhan ay maluwag jalan taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon
jalani tua unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulambung mi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patudu hon jalan ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam
patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho unang pasambuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe gona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho unang pasambuli luar sai togua
Yesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe gona ma hupili dalan mi arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe gona ma hupili dalan mi arani togi honau Tuhan patuduhon
jalani tua unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na Kirata tapuji matuhata marede mahita sian bukwede 550 alu ayat sada sahat rodi ayat patuluhon.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ay dung tao siyan pangunjunani, jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tuak ka na holong roha di ibana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupangi dohami tuho, selehon maton dimna badiyai, tu bagasan rohanami, saipayan di bagasan hami asini roham, dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, seramoti hami di hama masa ni pangujunan, pargugoi mahami mangulahon lomon ni roham, asal marlas ni roha hami, mida denggan ni pambahenanmu di hami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared dihita sian bukwede 104 ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata na nienet sian sada Petrus 5 ayat 6 dohot ayat na papituhon. Atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatimbo hamu ditikinai. Tinggakon hamuma nasana hinolsohon ni rohamuna tu debata disarihon dohamu. Imasahatna rap martangiang mahita lau mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patimi. Amin. Marede hita sian buku ede 442 ayat sada dohot ayat napaduahon.
Tatopotima dosata, tapaunduk be marohatta, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatian ni perdosa, mulak manian parjahati tumadik kondalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani umbahen hupangido hami, say sudah timatorutorum, asa unang mangonai betu hami, say sesa dosa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugoy mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringo tu hasesaan ni dosakta. Roma hamu tuau asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sion bukede 725 ayat sada dohot na ayat patuluhon. Tabegema epistel di minggu tasadarion nanienet sian surat nisi Jakobus 5 ayat 12 sahat rodi ayat 10 lalu kita jahama margat tisorin. Alai parjolo nisaluhutna ale akadongakku unang hamu manolon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanoon manang tu panolonan na asing pe alai hatamuna olohot mai dok ia hatandang hot mandang asa unang madabu hamu tu bagasan uhum.
Molo adong namar sahid di hamu di joma akka situan ni huriai asa ditangyak kon ibana di dapol maibana dohot miak marhite-hite guar ni Tuhane. Atong marsitopo tando sama hamu dohot marsitangyangan asa malum hamu na margogo situtudo tangyang ni partigor molo di haburjuhon. Dungi diulahi mamartangiang, jala dilehon langiti maudan, dungi di patubuhon matanoi maparbuena, ima sahatna martuado akan natumangihon hatani debata, jala napiopsa, amin. Maredde hita sian nomor 403 ayat sada dohot ayat napaduahon. Tahatidakkon ma hapor siautai songon na hinatidakkon ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi Porbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni Silatus nama tetarpajal doibana di hau penarsilang na tua tubanua toru dong ditanong na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disi maibana pai mamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persean di tondi Porbadia jala adong sada hurian nabadia huria hato pani Kristen akan nabadia dohok dihasesaan ni dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohok dihanguluan na sora suda. Amin. Maredema kor wilayah Roma.
Maredema Gor Ina Naomi.
tabegi mati ting ni huriatta. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua. Warta jemaat bagi kita Minggu tanggal 2 November 2025 adalah sebagai berikut. Dengan topik ditangiho di batado tangyang nina posona atau Tuhan mendengar seruan hambanya. Angka Romau yang pertama bagian umum 1. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-20 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik yang pertama anak lahir. Pada hari Kamis tanggal 30 Oktober 2025, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Bapak Franz Herbert Nenggolan, Ibu Risma Megauli Borutabunan, yang beralamat di PTN Hartako, Blok 3M nomor 3, wilayah Korintus. Anak lahir di Rumah Sakit Ibu dan Anak Nasanapura, Palu. Anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan juga orang tuanya. Yang kedua, baptisan kudus dewasa. Pada hari Minggu tanggal 9 November 2025 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar melaksanakan ibadah baptisan kudus dewasa 1 orang bertempat di Gereja Bahasa Indonesia setelah persembahan ke depan altar. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketiga, Dewan Koinonia. 4, Dewan Marturia. Yang kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, kesekretariatan. Yang pertama, 1, pada hari ini Minggu tanggal 2 November 2025, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk PGW Sulsel Bara. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 9 November 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. Kebaktian ulayah. Di wilayah Galatia hari Selasa tanggal 4 November 2025 di rumah keluarga Ambang Desi Hombing, Ibu Melina Borumanurung yang beralamat di gedung sekolah minggu. Koreksi di warta, seharusnya Galatia, mohon maaf. Di wilayah Korintus hari Rabu tanggal 5 November 2025 di rumah keluarga Amang Situa Hasimatupang, Inang DL Borutobing yang beralamat di Jalan Sultan Alauddin Kompleks Perwira nomor 6. Di wilayah Galilea hari Rabu tanggal 5 November 2025 di rumah keluarga Amang JH Simajutak, Inang Situa T Buru Tapubolon yang beralamat di gedung sekolah minggu. Seluruh acara kebaktian tersebut masuk pukul 19.00 WITA. Yang ke-8, pengumuman 8A1 ibadah pos pelayanan di Goa. 1, pada hari ini Minggu tanggal 2 November 2025, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR NHKBP. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 9 November 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR Amai Beneser. 8A2, KOR Ulaya yang melayani ibadah minggu. Pada hari Minggu tanggal 9 November 2025 yang akan datang, KOR Ulaya yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah Ulaya Galilea. 8A3, Pesta Huria dan Pesta Puncak Tahun Transformasi. Pada hari Minggu tanggal 16 November 2025 yang akan datang, ibadah Bahasa Batak, Bahasa Indonesia dan Sekolah Minggu serta pos pelayanan Goa disatukan di Sopo Talenta masuk pukul 9.00 WITA dalam rangka Pesta Huria dan Pesta Puncak Tahun Transformasi tahun 2025. Setelah ibadah akan dilanjutkan acara pesta atau perayaan. Dimohon kepada pengumuman kategorial
dan wilayah untuk membawa silua masing-masing. Marilah kita mengikutinya dengan penuh sukacita. 8A4 Himbauan tumpuan marga. Sehubungan dengan adanya kegiatan Pesta Huria dan Pesta Puncak Tahun Transformasi pada hari Minggu 16 November 2025, dimohon kepada pengumuman marga yang acara pertandingan atau arisan bertepatan dengan acara kegiatan tersebut dimohon untuk dijadwal ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. 8A5 Sinode Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Pada hari Selasa sampai Kamis tanggal 4 sampai 6 November 2025, HKBP Distrik 17 IBT akan melaksanakan Sinode Distrik di Batu Malang, Jawa Timur. Pendeta Resort, Pendeta Riz Johnson Simamora, MTH MM, dan utusan MPSD Situa E Burus lain berangkat ke Batu Malang untuk mengikutinya. Kita bawa dalam doa, Sinode Distrik berjalan dengan baik, membawa sukacita dan perjalanan hambanya dalam penyertaan Tuhan. 8A6 Penerimaan Pelajar CD baru tahun ajaran 2025-2026. Mulai hari Minggu tanggal 19 Oktober 2025 yang lalu, gereja kita telah membuka pendaftaran kepada pelajar CD HKBP Makassar untuk tahun ajaran 2025-2026. Adapun persyaratan untuk mendaftar menjadi pelajar CD adalah telah berusia minimal 15 tahun atau telah duduk di bangku SMU kelas 1 sederajat, membawa fotokopi akte kelahiran dan akte surat baptis pada waktu pendaftaran. Bagi calon pelajar CD yang bukan jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja yang mengutusnya. Pendaftaran dilakukan di kantor gereja HKBP Makassar. 8A7 Laporan program tahun 2025 dan program baru tahun 2026. Berhubung rapat Parhalado Partohonan akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 22 November 2025, dengan ini dihimbau kepada seluruh pengurus kategorial dan seluruh seksi dalam naungan Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia agar segera menyampaikan laporan pelaksanaan program 2025 ke ketua Dewan masing-masing serta mempersiapkan program dan anggaran untuk tahun gerejawi 2026. Atas perhatian dan kerjasama yang baik diucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. 8A8 Pencarian Dana UMKM Parupuan HKBP Makassar. 8A9 Pesan Rapat Pendeta Hatopan untuk dibacakan. Tolani Rapot Padita Hatopan HKBP tanggal 27 sampai 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipoholon. Madapoton nahin holonga di bagasat Tuhani sudai ruas dohot Parahladau HKBP di ingana tabi. Asini rohama dihamu dohot dame sia di bata ama anak Tuhan Yesus Kristus dohotot di Porbadia. Amin. Tapuji matuhata nama ngaramuti rapo paldita hatopan HKBP di 2025 di Seminarium Sipoholon tanggal 27 sahatu tanggal 30 Oktober 2025 ni dohotan ni 2000 pitu halak padita HKBP rapo padita hatopanon sinodangan ni tema natinopan na baru di bagasan Kristus 2 Korin 5 ayat 10 pitu manunggul hita sude ia huria dada holan songon sada lembaga na mengatur kebaktian dohot ulaun administrasi sabing alai pamatang ni Kristus na mangului doi na toktong di pai baru tod di Porbadia gabe na tinopan na ibaru ima mangulu di bagasan hamu baon ni roha na tutu na uktakas manadiko ngulu naung liling jala papatarhon holong dohot
hauduhon tu debata di sudi rumang ni paranguluon. Subtema ni rapoton mengodol ho pabuan atar jodoh huria manoarahon suara panurirangon atau pastoral prospektif naso jadi mauhom huriai marinda ragam ni ketidakadilan dohot hasesega niakka natino panai. Iko barani doha KBP pasahaton hati goran dohot hasetongani asa tuktik tikinaro terus mardalan jalalam tudingganna parnguluon ni sude natino panai. Di bagasan haporsiaon natogu dohot holong na mamulin di pasahat rapo padita HKBP 2025 do suara ni haporsiaon asa ditutup pamaretata PT Toba Pulp Lestari Manang TPL. Na salilingon masay gudang manigay Toba nang namanigay parsauran ni masyarakat di Sadok Tapanuli Raya. Iya tano aek duluk Tobak sungai natajalo siya debata di patiato do tuhita jolma asataramoti jalata paululi mabuon hidalinggan ni paranguluon. Dada naman igay marhite na holan mabuat parutungan ni ekonomi sabing. Alay asa tuktakas do di bagasan haporsiaw kita mangula jala mangaramoti sudien na tinopanay. Asing ni laos dihatay do taringo tu teologi eklesiologi HKBP namar pertaliat tu acara pemilihan pimpinan dohot pareses HKBP. Dihatai do nang isu-isu teologi kontemporer songoni nang penyakit sosial, korupsi, judi, narkoba, perdagangan manusia dohot hasesegani natinopani debata. Nasa dihatai do dohot diputuson dirapoti patuguhon dohot pagomoson ulaun ni HKBP doi asa terus pai baru diri gabe huria nasatia mangului debata ukap lah pai baru diri jalam tu takasna pasahatot suara panurirangon mahiti panidangion ni haporsiaon jalatar lumubi mengulahon dohot makka nguluhotca. Laos tarpili do dirapoti padida Dr. Hulman Sinaga Nagabe Ketua Rapot Pandita atau KRP periode 2025-2020 sia. Tahirem do ketua naung terpilih gabe tirwo di torok niroha. Semangat dohot parsitutuo di pakobasion nalam tu dengan ima profesional prospektif jalan berintegritas diparohai diparbusuhi jala dipatogo dipata masudi parhobas ruas dohot hurianai marhiti ulia ulaon pajon nasahat tuhita be nadipai baru di bagasan Kristus. Seminarium Sipoholon 30 Oktober 2025 atas goar sudi peserta rapot padita hatopan Huria Kristen Bata Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. 8A10 jadwal kegiatan HKBP Makassar hingga akhir tahun Desember 2025 dapat kita lihat di warta yang sudah dikirim di WhatsApp grup masing-masing. Demikian yang bisa disampaikan, Tuhan Yesus memberkati. Jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Indang Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simajutak. Yang kedua, Indang Nyonya Situa B. Bajarnahor Boru Mandulang. Yang ketiga, Nona Parolian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya Wine Baho Boru Pasaribu. Yang keenam, Inang Nyonya Eji Sitorus Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya V Silaban Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Amang Hasitorus Pane. Yang kesepuluh, Inang Nyonya Sitanggang Boru Huta Barat. Yang ke-11, Amang SPP Pasaribu.
Yang ke-12 Amang MR Marpaung. Yang ke-13 Inang Nyonya J Huta Barat Boru Marpaung. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahu kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 3 sampai 9 November 2025, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 17 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang, ulang tahun pernikahan tidak ada. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta dan gedung sekolah minggu dapat kita lihat di warta jemaat yang sudah disebar atau dikirim di WhatsApp grup masing-masing. Yang kedua, Romawi keuangan pemasukan dan pengeluaran. Saldo kas per tanggal 1 November 2025 adalah Rp193.092.561. Jadwal kegiatan dari tanggal 3 sampai 9 November 2025 dapat kita lihat di warta jemaat yang sudah disebar di wilayah melalui WhatsApp grup masing-masing. Demikian warta jemaat bagi kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Maredde Ama Ebenezer.
Maret dehita sian bukwede 220 lalu mulai sian ayat sada uhut tapapungu ma peleata. Martang yang mahita asini rohamdo tutu ali Tuhan nahu pangasaho kami di ngulu namion macai jut dohami mardosa diadopanmu nang diadopan ni dongan nami culma ido uban nasai rohami todupanmu mangido pangurupionmu dihami sesa dosa nami Tuhan asa terjalo hami berita menaulii mian di bagasan rohanami atong Tuhan Yesus
nungara di hami marsuara maho marhiti todim. Amin. Berita nauli dihita di mingguta sadarion ima tersurat di buku nisi Nehemia bidu sada ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Nehemia sada ayat sada rodi ayat 10 sada tatangihon ma hujaha hamima serjulu. Di BG si Nehemia parsorion nidonganna di Jerusalem. Onma akajamita sian si Nehemia anak ni si Hakalia masa do di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongon au di huta Susan di bagasan Jabuni Rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian hahanggiku rapdoho deba bawa sian Juda gabe huapoi hupauso tunasida pangalahon yala Yahudi akan nama lua akan nateba sian halak na terbuang doho pangalahon ni Jerusalem dungin ni nasida matuau pasi-pasi ni jolma akan tinggal sian halak na terbuang marpardangolan godang nasida diluati jala marhaurahon ainunga marabungbungan akaparik ni Jerusalem jala pitu harabanganna nunga ditutung dohot api. Jadi duku begi baritai hudul maau laus tumatangis margudopo ngau pola nania leleng jala marpuasa au dohok martangiang diadopan ni bohini debata na di surgu nikuma iya le Jehovah debata na di surgu hodo debata na tibbul jalana sokkal na toktong marningo padan dohot asini roha tu halak na makaholongi ibana jalana mangaraduti akatonana say patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihot tangiang ni naposomon na hutangyakon nuaeng di adopan mi borngin dohot arian mangodihon hala Israel akan naposomi huhut au manopoti akadosa ni hala Israel akan nau baik kami do pakko nang au nang pinoparni damang nunga mardosa hami tung nama rohamago si tutu hami marparulan do pakko ala so huradoti hami tona aturan dot akan natinonahonmu tu si Musa naposom alai say ingop mahata natinonahonmu tu si Musa naposom uju nanidokmu molo ditutuk kamu mardosa pasirahok kumahamu tutongatongan yak kabangso alai molo mulak rohamu tuau jala diraruti do diulahok kamu akatonakku nang tungsuran naung abolok kamu sahat ro di ujung ni langit sai papungok kudohamu siani jala mulak buanokku tu inganan nau kupilit bahen inganan di guarho akan naposom do nasida tongon jala bangsom naung pinaluami maritehite bahagogo godang do maritehite tanganmu nagogo sahali iya li Tuhan say patinggil mapinggolmu tumangihon tangyang ni akan naposomon do tangyang ni naposom akan nalomoroha marhabiaran tuguarmu say manupak maho dilakan ni naposomon sadarion asa jupangan asini roha au diadopan ni rajai ai si tahu anggur ni rajai doau ima sahatna horas marita kamanginang molo dibuat tema manang topik ni mingguta di bagasa tikyo didok ditangihon Tuhan do tangiang ni naposona ise do naposoni Tuhani hita ise do naposoni Tuhani naporsea ise do naposoni Tuhani na mangulahon tona
aturan poda ni Tuhan sendiri idona posona. Jibolo didok dison ditangihon Tuhan ido tangyang nina posona termasuk mahita. Ido ubay na say rohita mangadupon buhi dopak Tuhan. Ido ubay na say didok tajugulhon martangiang. Ido ubay na say dijauhot tuhita asa rohita madapot ton Tuhani. Bolo jamita di pertanyangan na martangiang hosa ni hapursiauta. Na martangiangi hita menjalin komunikasi dohot tuhata. Idu benar dok Dr. Justin Sihobing sian pertanyangon nado tadaon pabuana Kristen ibana. Jadi pertanyaan taido patuduhon perbuini hapursiauta. Si Nehemia lapatanna Jahuba mangapuli. Dinanay borhat si Nehemia dinaung di bege ibana songo dia perniahapan songo dia nanialaman songo dia hinahacit ni bangso Israel na tinggal di Jerusalem na tinggal pasi-pasi. Bolo idok kono kapasi-pasi akamanga kainang akan asumargelo dui. Na subuhi be dibuan tu habuangan tu Babel tak sanggup be tinggal nasida di huta kanan manang di Jerusalem. Jadi di dodisi di Papua perniahapon hapoguson ni bangso na tinggal na di Jerusalemi. Dia hapoguson na. Dia hadangolan na. Didok pola manggadistano na sida. Asa adong ngulu na sida. Ima perjulu. Dia musi nau kacit akamanga kainang pola dilehon anak na do boruna tu halak ala sobui di balajoy. Gabi hatuban ni halak anak do boruna. Terlama hita marningot tu bang subata na julu. Akan napugus sahali gabi hatuban nyak kanabuhi may. Bolo dokon hatuban akamanga kainang dang songsonari being bolo adong ditongan di bagas tapang rupiah te dak songoni bebas dui. Bolo hatuban tidak bisa bergerak, apa yang dikatakan tuannya itulah dilaksanakan. Buidui gabe tangga masuk tu jabu do tangga haruar sejabu. Kita pelajari sejarah Batak. Tangga masuk tu jabu, tangga masuk itu retarehom batang gurung nai. Idege mai lau masuk do keluar sejabu. Dia mai muse badan boy makuling. Idu bana masa na julu halak Batak dang lomorohana pinggol ni hatubanna disehat. Ki zaman ni sinomensen na pinaulak ni sinomensen boy kembali seperti biasa. Dari dia dituba. Ima sejarah na kamang kadang jima caya cido tudos tu sima na nialaman na ditonga-tonga ni ala na tinggal pasi-pasi na soadong gelona be na suboi mangolu be di rohana anggo soala na songoni be bahenon na tu akagelenga iko serahonon na may tuhara na asing asa boy adong ngoluna mardomu mamusea kamanga kenang pareta ni malim Esra hati hai na didok ikon sirak kono nyala Jahudi na niolina molo so samarga do nasida do lapatana molo so rap sarupa bangso ni dibata bangso Israel nasida ikut sirak konon na mama bae si kamabar berdiba di tonga-tonga nasida asa gabe susah Roma Raja Persia
laho manguhum nasida, laho manegai bagas joro di tonga-tonga nasida. Imas kama barbar na diba? Gabe turun ma laho mangaloha aka bagas joro. Anggodang inganan na pardamiak kapi bagas joro on susar ma. Bolodang inganan na marsiololuan masih haholong kapi bagas joroi sega ma. Mulu adong do musisong si Esra di tonga-tonga ni huriatan sega ma. Bolo nang putus boy hohar. Ima bay sega kamang kainang. Ido ubahin na diarahkan kita ke suatu keputusan yang indah yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Na marhabiaran dopak debata. Tapi reng madidok dison. Ditangihon Tuhan ido tangiang ninaposona parjulu. Molo tapahatopot dosata. Tatopoti dosata. Ido ubahin na ditangihon debata tangiang ta. Pejabat tinggi do si Nehemia mangula di istana ni Raja Persia. Sonang do ibana bolo taberi sian sisi ekonomi mampu mapan. Kenapa? Karena di pejabat tinggi. Jala molo sian sisi keadaan ibana sonang macai sonang do ibana alai rohana. Mernida perdangolan ni bangsona dak sonang dangolo ibana malua sendiri dangolo sonang ibana bah sonang dolok mana sih dia na tinggal me dak sonang rohani mana nang pemapan dongoluna di hawangan jala pejabat tinggi di lean kuasa di bana dang sonang ibana di si di hilalado pernyahapan ni bangsona dihilalado aka pardangulan natinaon ni bangsa Israel patut do hape adong logun eden halak Batak madokon argado bona pinasa dihalak na bisuk maroha ai ido tona ni puta tuhita aka pinoparna ido kan dakoto masih hol duhita tuhutata tuluata masih holang guna julu amang bolu di meda piau pelayanan bolu tu sibul ke piau pelayanan anggoda ku bolu sehali 1 tahun Tapanuli Utara herana sosonang dunguluku pakilalaku duk pedawau anggoda ko mulak gau tu di banda Aceh doau di Aceh doau Aceh Tenggara alai manang nabohame iko masih hol doau mulak tutuba ido so ni mapakilalaan di sini Nehemia di son nang pejabat tinggi ibana tapi dia tidak mau untuk senang sendiri alai iko diingot ibana do bangsona diingot hutana diingot bona pasogitnya diingot na hacit disan ido bane do konibana martangiang ibana do pak debata marsa ibana ubege barita na nihaluhon ni dongan na tu ibana bipatuduhon ibana do pakilalan pardangolan ni bangsonaing ido bane do koninang akamang sape marpuasa ibana marpuasa martangiang tu debata nang peso nang ngoluna di istana nang petibo jabatan na dang boy HP mabayin so nang pakilana so diingot ibana ak parnyahapan niya kadongan na didok tumatangis ibana marnida panguluon ni bangsonay jadi dang dilalapi hasonangani ibana dang dilalapi dia tidak mau meninggalkan melupakan sukunya bangsona namarnya api dio dihonibana doi songong guarnai jahuba mangapuli asa jahuba mangapuli bangsona martangiang ibana tu debata asa diurupi debata ibana mangapuli rohani bangsona namar sikori
taida ka mga kainang boltado nakin di turput taon molo taparhatopot dosata. Molo taparhatopot dosata ditangihon debatado tangyang ta. Ditada si Nehemia do dirina naso margelo ibana. Ditada si Nehemia do dirina naso margogo ibana laho mangurupi. Diboto si Nehemia do akadosa na diulahon ni bangsoy bahkan ni dokon mana au pe mardosa do ni nebana. Mengaku odo na maul juju ate. Kita susah sekali mengaku dosa kita. Alai on dia kuhoni bana do dosa na tu debata dosaku, dosanya hanggiku, dosanya mokku, dosanya bangsokku di nebana. Dia dukoni banai. Tu adopan ni debata anggiat merpangulahi rohan debata laho manesa dosa nasida. Perjolo di do ibana. Dia adalah sudah orang yang berpengaruh di istana ni raja Trasastia. Alani di boto ibana do moloholan hatana pangiduanna tu rajai permisi mulak tutongani tu hutana mungkin dang lianonna. Dia tahu itu karena dia berkuasa sebenarnya adong go petingkat na arong pedigijang na di boto ibana do dang margogo ibana dang marwaso ibana makatai tu rajai. Idu ubaina sian uduk serep mirohana laho mangidu pangidon asa hadir debata mengubah rohani raja astasta asa bui ibana mangidu di lehon mulak tutongani luatna. Alani doa kemangakai nang tabiran dison manopoti dosa ibana hut au manopoti akadosa ni Israel akanahu baik kami dopako nang au nang pinopar ni damang na merdosa dohami saluhna tu adupanmu bere kita maju pengakuan nai nang au nang pinopar ni damang nang saluhut na hami merdosa dohami dopako pengakuan dosai hape macai rekod do. Ido hape buana diajar hot Tuhan Yesus tu hita ditangyang na diajar honai sesama dosa nami songopan nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Ido hape na jumulu manisa dosa niba tu akadongan na merdosa. Na padua ona ka mga kenang widahami na boy si putih hatta sanon ima molo taparhatopot na para si roha do Tuhani. Taparhatopot na para si roha di bana. Asa ditaringoti si Nehemia do ditangyang nai na para si roha do debata na ulo marpangulai rohana tuaka na ulo paubahon roha. Ulo paubahon roha. Jadi bidokon si Jakobus pajonok matu debata dui pajonokon nama Tuhan. Hitar pajonoko tu debata ibana hedu perjolo pajonoko dirina tu hita. Hitaru nama dau alani dosa tei. Alani dosa tei do hita mabai sirang siat debata. Alani dosa tei do hita mabai dau dosa tei do pada hok kita. Jadi dok di si pajonok ma. Jadi dok ma diturput tahun ditangyang di sini Nehemiaon manopoti dosa pajonok kodiri tu debata manopoti dosa. Jadi sasitong na dang senang na so diingot debata dosa ni jolmai diingot dong takas do di boto debata alai di lewat debata do pitu naukap di lewat debata tiki nauli di jolma laho manada dosana laho manopoti dosana. Jadi di sido ka mga kenang asa molo di pauba jolma rohana ditopoti dosana tu adopan ni debata obas na argadoi di hita di leon tiki bertobat on matiki pertobatan on matiki parasian ka mga kenang tiki tau matiki parasian
lileo dope dihita hosa, lileo dope hita mangulu, asa disi hita bertobat manada dosata doho paubahon rohatta diadupan ni debata. Asa bolu tadokon obas na arga doi di jolma boi di leo debata sanga pertikian untuk bertobat imati kiparasian nan lihon na tuhita lau paubahon roha tadok matu Tuhani mau liati gudang ditikit tahun multa tada dosa tata poti macai na arga situ tudui di ngolutan alani dua kemanga kainang di son di botos Nehemia do naso loason ni si Raja Artasasta ibana raja ni Persiai igogohon mangidohon tu debata ditangison dia dukon tu adopan debata itu bukan untuk diri sendiri akamanga kainang, bukan untuk membangun dirinya sendiri, tetapi demi bangsona dia berkorban. Tapi yang maju arganai di sini Nehemia bangsona dia mengorbankan jabatannya, dia mengorbankan apa yang ada pada dirinya. Tadokoma sudah mapan dia di Babel, tapi dia tidak bersukacita dengan kemapanannya itu. Dia harus kembali ke Yerusalem, memperbaiki tembok, memperbaiki gereja yang sudah dirobohkan oleh perbuatan-perbuatan Israel sendiri. Dia harus kembali. Itu benar tangis uju tahun 1922 mengunjungi gereja Hame di Pekanbaru. Tiki agak jarang pe dua hari dua borngin tiki tu Pekanbaru sian baligi borah tami ala dalan na hurang dinggan. Jadi macam ol do bolu tu Pekanbaru na julu ngadawi apalagi tu Jakarta ni nate. Mama cedewi apalagi boleh rokok tu Makassaron padang nabi nutumi nga mengadungi jolma ala ni daunai mare dimahami sen ompak lembaga mengunjungi gereja penjemaatan sekolah pendeta guru huria Bible fraud diakonis wedeo kami lagu otano batak marabur ilunya karwas nyuriat tedisi wedeo kami argado bonani pinasa ba hasoso bopon nasida tumatangis ingin pulang rindu nina nasida. Jadi ima alani argana. Jadi boloni ingot hina arganai songonima mau berkorban demi bangsanya, mau berkorban meninggalkan jabatan tinggi yang sudah diberikan kepada dia nang pena terbuang di mana disi karena bisa dipakai ala boidu talenta habisuhon hapistaran ni Nehemia dipakai. Itu sebabnya dia diangkat menjadi gubernur di sana. Alanya kamanga kainang di son ala di do rohana dan mampu ibana harus campur tangan ni debata mengurupi ibana asa boy mulak apa yang terjadi. Molodung debata mangula seorang pun tidak akan bisa membantah. Debata mengula di rohani Raja Artasasta sehingga dia diperbolehkan kembali dakola mulak diberangkatkan dengan uang untuk membangun kota Yerusalem. Ida hitama. Naso mungkin di rohani jolma, mungkin di rohani debata. Nakin si Nehemia berpikir anggo dirinya do namar permisi dan luasonna. Alai ala debata mangula. Hola permisi pedi luas nunga mau liate, tetapi Tuhan bekerja, Tuhan memampukan, Tuhan memberikan. Dakta woto sedia mengurupi kita di lewat Tuhatai songon si Nehemia dia dison yang tidak diharapkan si Nehemia hanya izin saja diberikan sudah luar biasa, tetapi ini yang lebih luar biasa lagi dipaborhat ibana doho dana untuk membangun kota Yerusalem, tembok-tembok yang sudah runtuh
gereja yang sudah hancur. Asa takas do ditanya ko si Nehemia, asa mergugu ibana jala mampu mangulahoni. Yesus Kristus nang manesa dosata di ibana do kesempatan nauli na mangaliat tuhita jolma untuk mengampuni dosa. Di bagasan Yesus Kristus do dipapatar huason de batado tolong na paluang jolma sia dosa molo di luas tuani hita akan mangkai nang berhasil di luar tahun di Makassaron tiki parasiat doi. Kita harus mengucap syukur alani tapau berohata aka natakangi di adupan debata tapading dan persaurata di tonga-tongani huriata ambil keputusan yang baik, berjalan melangkah ke depan demi bersama dengan Tuhan, demi kebaikan Tuhan. Molo di paula debatana sida tu Jerusalem, mariti Raja Kores obas nauli doi di tonga-tonga ni bangsa Israel. Ala nunga di boto dosana. Alanya patuluhon na parpudi widahami akka mga kainang martangiang huhut mangula. Imanuaing tabereng di bagasan trupuk tahun martangiang huhut mangula maka mulateon pangurupion ni debata pitoro diulahon si Nehemia do lao paulihon parik ni Jerusalem perjolo jujur ibana laho mamake si lehon-lehoni untuk pembangunan. Dia jujur. Nuai ngamaul kejujuran di tengah-tengah tahun kamang. Ngamaul duduan isi dona jujur. Baik di tengah-tengah ni pamarita. Bahkan mungkin di tengah-tengah ni huriape. Ati harudang jujur. Tidak jujur di waktu, tidak jujur di pabahenan. Tasukuma dirita. Jujur dohita. Madok maulate tutuhani. Bolo dison si Nehemia dia jujur mamake aka pangurupion nani lehon ni Raja Astasastra. Berapa yang ia bawa dari Babel yang diberangkatkan oleh Raja Persia, dia jujur demi memperbaiki parit dan gereja yang ada di Yerusalem. Dengan memerdalan persaurani Tuhan pun Tuhan lihat kejujuran dia itu, maka dia diberkati. Idu bana terpasu-pasu ibana. Dengan memerdalan perdalani ngolu, merdalan do partodion nasida, gabe burju huriai, burju bangsoi marsobatu debata. Burju. Jadi kejujuran sulit sekarang itu kita cari. Siapakah yang jujur? Jujur berteman. Jujur berteman dengan arti bagaimana? Katakan iya dari tahenain centenari minggu na pertanyaan ulu ya ulu dan ya asing siani na jahat dui. Bolo dopak kita sonari madokon ulu nang itu dal ikon ulu do. Unang mekel depak dipudi ya jujur, karena kejujuran itulah makanya hatop pembangunan, hatop perubahan di tengah-tengah ni ngulu ni bangsa Israel gabi punguna sida marsoba tuadupan ni debata terberita do si Nehemia toko reformasi hai baruon ima di tengah-tengah ni bangsa di perjanjian lama na pistar na kerja keras do ibana tegas di kepemimpinan na tegas. Di hubereng di Facebook aduh sada duli-duli mengajari adik nga nenek bana. Saya bukan menekan adik saya. Saya keras untuk merubah, bukan menekan, agar tahu dia kebaikan. Nah, di sodo kamang mau si patah hitam membedakan keras dengan mendidik.
keras dengan mendidik. Bolo si Nehemia dison dia tegas keras demi kebaikan ni tonga-tongan ni bangsoi. Jadi molo si pata do tutu masih bolo asing-asing di parngolon na barang boy dapoti. Di tonga-tonga tapi iko budu tegas dik akan dinggani. Tegas demi kebaikan, demi nama Tuhan. Ido nang ulau takamang akainang. Una kita depak puji tudal makata tidak jujur kalau seperti itu. Ala di balik keberhasilan lau Paulion parik ni Jerusalem adong do nama kalau naso makalo mohoni bana saya dong doi ise manaso makalo mohoni godang do jolma seolah-olah membela padahal menjerumuskan untuk jatuh. Iko jagot tadui. Pembelaan itu kadang lau madabu hita asal dau madabu tutoro. Isi mai dison ima si Sablat bupati di Heron do si Tobia bupati ni Amon. Mana manegai ulaon ni si Nehemia di sim. Boy do margogo tao. Nang pemanggogo si Sablat manggogo si Tobia lao manggugai merusaha na sida na dua bupation lao manegai ulaon ni si Nehemia. Tetapi apa yang terjadi? Doa sangat berkuasa. Doa orang yang benar sangat luar biasa bekerja di dalam hati manusia. AHP dipakai ibana. Lau doa lahi melapor tu Raja Astasastra na dua bupation lau melapor. Tetapi apa? Karena Raja Astasastra mengenal benar tentang Nehemia, pengaduan tidak diterima. Raja Astasastra mengenal bagaimana Nehemia dengan hatinya dohot hauluonna kemurnianna sehingga dia tidak diterima. Alani doa kamangkenang toktong mahita mertangiang toktong mempergumulkan akaparnyahapan keberhasilan ni si Nehemia adalah karena iman doanya. Ido kunci keberhasilannya hapor seaon. Ido kunci keberhasilan ni si Nehemia. Ido bain dipakai apostol Paulus do ibana tu huria Rom di Rom 5 ayat 3 satu ayat 5a do si Jakobus muse di bidu 5 ayat 16b margogo si tutudo tangyang ni partigor molo dihaburcuhon. Margogo berkuasa betul doa orang yang benar. Si Martin Luther pedidok do ora et labora mangula huhut martangiang. Natapangido di tangyang ta ikon tapasaut mariti-hiti kerja keras. Mulo mertangiak kita tangyang tai taulahon dengan kerja keras. Haringgason mangulaido dalan dipakai Tuhani lau pasauton natapangidoing. Mangula kerja keras ido perbuih ni hapor syota dang sitong sadahalak si partangiang moloso olo mamake nguluna pikiranna doho gogona laho mangulahon ulaonna ay sian marhite ulau taido tajalo pasu-pasu ni Tuhani sianido dalanna di leo debata dihita pangurpionna. Halak si partangiang imahalak naringgas mangula ulaon imahalak na disiplin ima memakai tiki do nasa na adong di dirina disiplin nang dingolu partodionna bolo didok disiplin dingolu partodionna partangiangonna ibadahna ba adong dotong di aka dihuriana asing ala tabain kur wilayah patiki markuru ilayah hima marminggu karena dong gosongoni bolor sumarkuru ilayah na dang marminggu adang markur hampir hari Kamis na dak pola marminggu awin na adong ni
Alasanna anu lau hami tu anu lau hami arisan adung bulu ibadah di si beda. Pertanyaan marga ibadah minggu beda. Menang bawa HP doko kamu sangat beda benar. Jadi disiplin juga di dalam itu kita diajari disiplin di pertodionna dan dia bati akan asingi hita lahu madapot to Tuhani. Songona taberin di sinemia dan dia bati jabatani dan dia bati ulaonna dan dia bati akasina dongan nai ibana lahu patupahon na dinggan lahu makilalahon do akan nani donganna dia rela dia korban mau berkorbankan itu asal mah dipasaut sakap ni bata ai dia persiai do di bata nama milit bangso naing bangso ni di bata alani ikut dihaholongi imana si pertangiang mangaturehon narikot di donganna iban lain jadi hidupan di dokon kita harus ada pengaruh kepada orang lain. Si pertanian ada pengaruhnya kepada orang lain, menikmati doanya, menikmati keberhasilannya, menikmati sukacitanya. Ido halak, ido benar di dokon, rap marlas ni roha mahamu, dohot akan marlas ni roha. Tangis mahamu, rap doa akan tangis. Alania kamang kainang molo dilihat tuan itu kita ulaun jabatan dohot nama bain las rohata. Asalam tapajonok do dirita tu Tuhani tahabur juhon mamar tanyang tahabur juhon mama dok maulati tu Tuhani margugo mahita lau pasahuton sakap ni Tuhatta di bagasan ngoluta amin martanyang mahita mauliati ma Tuhan di pasahat rohanami tedupanmu di bagasan tikion baritam naulii nahubiki hami pangudihonon ni Nehemia tu bangso Israel di pangurupionmu di alus ni tangyangna asa mampu ibana mengadupi Raja Astasastra mengurupi bangsom Israel nang siga alani pangalaho nasida ajari mahami Tuhan mengaku dosa nami di hadapanmu di hadapan dongan nami coloma ajari hami Tuhan lau paubahon dosa nami unangi Tuhan mengabati hami jonok Tuhan Yesus ajari hami Tuhan di ulaun nami di program nanang sipatu pahon nami di tanggal 10 pesta puncak ni pesta di Huriam ajari hami Tuhan lau patu pahoni asa bui merhading ganon uduk hami di mangulakon pesta nahu rencana kami alani Tuhan Yesus sudi ruas niuriam sian sekolah minggu sian nami met satu akan nama dua nang parade diri hami Tuhan lahu mangulakon pesta Tuhan Yesus sebuah kami ibadah nami kebaktian wilayah nanai patupawon nami di Efesus Korintus do Galatia di hari Selasa do hari Rabu homa ali Tuhan nama kehei rohanami asa ulu hami Tuhan roh beribadah martangiang ubegi hatami nagabi poda di bagasan ngulu nami asa marlas ni roha hami Tuhan marlas ni roha pamujion nami tuho marlas ni roha hami majalo perbui ni tangyang nami dia kanahu ulah hami songoni ma Tuhan nang pesta pertanyaan sinode distrik dohot aka pelajar sidi na mendaftar doho gudang dopetahe aka nostar pajojor hami tuadopanmu Tuhan Yesus asa toktong hubua kami di bagasan tangyangan nami lumobi sinode distrik nanay patupaon na di tanggal 4 sa tanggal 6 November nanang roon asabuy Tuhan diulahon ditongan di distrik namion akan nadinggan sada hami sa distrik laho patupahon hobaratu lomoniroham nunga sipul be Tuhan rapo padita hatopan na niluhon ni pimpinan nami eforus nami di seminarium Sipoholon Tuhan
keputusan akan nani dapat ton nasida nang mamabuan dampak nauli di tonga-tonga ni huriam lau pahihihun huriam HKBP di sadok Portibion asa butuhan mertarida marsaringar hatami berpengaruh di tonga-tonga ni Portibion lumobi khususna di tonga-tonga ni negara nami di Indonesia on asa boy Tuhan di hilalana sida marite-hite hajong-jongan ni huriam HKBP di tonga-tonga ni negara nami boy berdampak nadinggan ai haka ulau nadinggan hula hami holong ni roha hupatu pahami di ulau nami songoni ma Tuhan nang akarwas ni huriam namar sahid sian mulai danak satu nama tua nau dirawat di tonga ni bagas nasida doho na di rumah sakit te homa Tuhan madongani nasida mangajari nasida asa toktong togu hapor siaon na marpakirimon do pakko molo sopit termalum pe sahit nan hinala nasida Tuhan alai yang goto dina ngoluna toktong marsigatung holat tuho hodo pangalualuan nabui mangurupi nasida di bagasan persahitoni manaon pe di persahiton alai yang go asin roham dang matak sian nasida so ni Tuhan nang akadungan nami na marulang tahun kelahiran ni remaja sahatu na tua-tua 10 pitu halak songoni Tuhan ulang tahun ni anak konmu sekolah minggu ni huriam sahalak pasu-pasu nasida Tuhan doho umur nagajang pasu-pasu Tuhan nasida doho dia kasih lehon-lehonmu naboi mencukupi ngolu nasida di Portibion lehon habis taran habis suhon Tuhan asalam bisuk bui manirang nadinggan senaroha naroa lau patadakon ngoluna songon bangsom na ture nadinggan di hadapanmu alani Tuhan Yesus mau liate di rohanami di hadapanmu disaluhu natanyang na upasatami tuho say ului Tuhan hobartulomo ni roham asima hami maritihiti na mangampuni hami di bagasan dosa nami nagodangi mau liate Tuhan Yesus amin. Tapuji ma Tuhan ta maritihiti na marede hita nomor sian 210 tolu.
sahat mapilian tapa pungun todupan itu hatam martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon hara jaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinurbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malo maniroham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se samadusa nami songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasat daming tajaloma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata bohina tuhita jala di pasaorohon madamena tuto ditabi. Horas madita saluhna. Disampaikan buat punguan perempuan untuk jangan pulang dulu Inang ya, kita latihan.